háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Kontar, aró Bangladec second time óile to yar nai. Faille aró temporary, Bangladec to Barmika temporary relocate goríbolla buli aró request diyum. Barmika bole. Barmika zikka deke zere safe place. Another safe place or maze Rohingya hotkala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 21 tarík, 6 mac, 2021. Aijja yó onorár montún agi goi kessú Rohingyar zoruriya fúna foré de héndilla hóbor loiyóre. Hás gorí aññí giyói de haliya hóboror mazé UCR or uggúa memboror hotá fúnaiyóre kessú hotá hoilam. Aijja ar uggúa lidar loiyóre onorár montún házir óiyi. Aijja onorár montún Daktor Zubair sáb loiyóre aiccí. Kessú hotá onoráre fúnaiyum, aññí kessú hotá hoiyúm. Ar Bangladecór muhájer kemor mazé UNHCR or torfóttun héndilla 14 miliyon thiañr racón ókkol dibolla biyasana gorér hoódde héndilla ekkán hóbor. Acá gorídde fura Rohingya zatiye fúniba. Aññí foóila cúrur mazé hotá cúru goijjúm de Daktor Zubair sábore loiyóre. Daktor Zubair sáb uggúa añára Rohingya lidar buli hoiyóre Bangladecór kemor mazé táke. Tóile kessú Rohingyalla ham gorér tará hoór, kessú Rohingyalla hamó gorér buli hoór. Aijja onorá fura Rohingya zatiye buzí faribá, aññí ek ek thaimor mazé ek ek dhoilla lidar ókkol onorár montú aní de kiyólla híin óile tarár báfa sinta hondilla, taráttun ki goittó mon, tará ki goríbo hoódde yián koumottú zana foribó. Ki Rohingyare tará repatriation goríbolla kessú ham gorér, náki tará fet solabólla ham gorér, náki tará oinno decór mazé settle ói zaibolla ham gorér, yiáno onorá kulahál 2 minit ekkán video bútore buzí faribá. Aññí onoráre kessú hotá aññí buzái diyum. Age Daktor Zubair sábe ki hoitó saádde añára ekkána gorí fúni felai. 2 minit ekkán hotá. Rohingya hoó de ibá uggúa insán, human being. Hétolla fura international community r responsibility asé. Aijja fura duniyar responsibility dehá de zendilla Kutubor mazé, Rwandar mazé, Vietnam or mazé gorí dehá faijje, endilla Erakot gorí faijje, Afganot gorí faijje, Rohingyar ikán no goittó. Ete international community ye ignore gorí felaiyé de. Yián olla buli añáráre juab dibolla foribó. Rohingya hoó de human no, international community responsibility nai. Héen hoi baade añárattú suke hane zendilla dekí, híin añárar hátor mazé añára decision loiyum de. Ehón ki loiyum añára hoi no fari. Montar añára Bangladec second time óile to yar nai. Faille añára temporary Bangladec to Barmika temporary relocate goríbolla buli añára request goijjum. Barmika zikka deke zere safe place. Another safe place or maze Rohingya hotkala, Rohingya kemor maze day by day kiye kidnap hái mori zargói, kiye torture gorí mari feler, kiye guli hái morer, ar kiye illegal migrant zai zai foñsar doriyat ziyóhanat endilla duk far. Bolke Rohingyalla buli international community oti te regional area beggúnon ocántit fori giyói. Iyáre pec gorí báiye criminal activity mano za, íba peace loi za. Peace or baade fura duniyaittú nam maitó baade, éttot añárattú oinno báfa báfi. জাতিগোষ্ঠীর অধিকার, হ্যাঁ। অর্থাৎ ডিগনিটির লাই তো ইবে যায় আর কি, তাই ফাইট গরি এনে অধিকার আদায় করে। এই দৃষ্টিভঙ্গি তো আমরা না, ঠিক আছে, héttot zodi añáráre to advocacy maiddome añáráre dase zodi Borma bek di no fare de óile international community, héttot international community r decision motabek tará support loi, añárattú héttukkún ziba luwa fore, héttukkún ziba loiyum, tasara without international community, tare support sára añára kessú goríbar nái. Hétolla international intervention añárálla bóli essential, immediately añárattú dorkar. Buzí faijjó né báiyain, murubbi ókkol? Añí nize baze manúic burá óileyo zennúa Dhaktor Zubair sáb hoór, híyo goré añí e hát gana 100 mazé 3% gorí añí sóiyi ham gorí yar bútottu manitam. Kiyá? Ze zagar mazé siyarmen hísafe asé, híyo uggúa, híyan de asé barík zaga de hétalla. Híyo uggúa Mistor Muhibullah sáfor zagar mazé de hétalla, añí báfitam de manúic ibáye kessú sóiyir uore ham goríbou falla, gorér falla, eén thaittam, 100 mazé 3% gorí. Aziya kúlasa buzá de fare de tará yó oinno ekkán decót zaibou óilla ham goróiya de híyan ítara Dhaktor Zubair sáfe bicí dhoilla gorí saiyé oinno ekkán decót zaibou óilla. Híyo uggúa success ói no fare. Híyo uggúaye híyo uggúare mari félabolla dómki der buli hoói saiyé. Híyo uggúare mari félabolla ligil goi, kidnap gorí ligil goi, endilla hoói saiyé, bicí dhoilla plan gorí saiyé, mogor híyo uggúa success no óiyo. Sármiyo no óibo. Híyo uggúar hotá óilde, duniyattú zuab de féla foribó, tuáñra larái goró goi, tuáñrar maáre tuáñra lou goi, héen hoó foribó. Dhaktor Zubair sáfor hotáttu aiyér de. Héen ki hoó foré? Duniyaye añáráre 9 bosór foijjonto honó kessú gorí no de, diye no honó. Tóile añáráre taráttun marogói kiyólla hoó foré? Moge Bormáre maredde híin marogói hoiyé né ki ítarare? Ó Ruáingga lidar ókkol, ó Dhaktor Zubair sáb, Moge Bormáre maredde, Moge tuáñrar kual sá lati maijjé dé. Duniyaye hétarare hoiyé dé né ki Bormá loi larái goró goi héen hoiyé né ki? Duniyaye Mogore Ruáinggare zulúm goró héen hoiyé né ki? No hoó no ni. Hoiyé héen hoilé tuáñra goru soródde. No hoó. No hoói baade yó zodi ke Moge Bormár loi larái gorí gorí 17wán thónottún 14wán thónor zodi ke kobza gorí faijjé héen hoilé, tuáñra kemor mazé fun lagai ká dór. Tuáñra lidar kiyór lidar? Gorur lidar né? Kidnap gorá boóut de híin ó tuáñra, dhahañthi gorá boóut de híin ó tuáñra, manúic mara boóut de híin ó tuáñra. Arekka de ki hoiyó de, Ruáinggare arekkán decór mazé lizai de, añára Bangladecót táki no, kiyá Bangladec hái óiye né ki? Bangladecór mazé thiañ hamai no farór? Ó lidar ól, Bangladecór mazé thiañ hamai no farór? Yá tuáñra to oinno mikká sete ói bóle zuo giya gorá forer. No faribá. Híyan to Arkanot zai faribá de. Añáráre duniyaye zuab dile, añára zendilla gorá foré héndilla forosúti loiyum. Kiyá? Duniyattú zuab dewa foré. Duniyar zuab eddúr no fo. Duniyar torfóttu añára toré zuab dir, tuáñra ere. Ó Dhaktor Zubair sáb, añára dir zuab. 9 bosór, 10 bosór zodi ke duniyaye no dekíle to no dekón gorí sokkuwar tái fare de, inor hoóde zuab. Tuñí honókka górot giyó héen hoilé, ó Dhaktor Zubair sáb, tuñí honókka górot giyó héen hoilé, hé góror maincé zodi ke tuáñr loi ek gal mati, sair gale no matilé, tuáñre ke, tuáñre dekíle no dekón gorí táile, tuáñre ekka dekíle muk fírai felailé, inoré hoóde zaito hoó. Tuáñra Ruáingga zatire kual sá lati mari eri zagói héen hoó foribó né ki? Añáráre 1942 baade lóti Bormáttu yó héndilla icára gorí saiyé zaibóilla. Añára no zai, no zair mottón 2012 mazé aái kual sá lati maijjé. Toó no zair, 2016 mazé aái kual sá lati mari ebbe dorer hañsár mazé lizai louwe lal gorí diyé. Toi baade tuáñra úce baade dái ógoi de. Héen no ni? Kiyólla leçar feçar hotá social media mazé hoódde? Duniyaye ki bisar gorí dito? Duniyaye ki zuab dito, bisar gorí dito no hoó? Duniyaye zuab dito bóle. Duniyaye ki to zuab der, duniyar zuab eddúr no fo tuáñra? Duniyar zuab eddúr eri? Duniyar zuab óilde eddúr. Duniyaye bisar gorí no de. Larái gorí bóle tuáñra, añára inlak gorí bóle inlak goijjúm, ki goríba de? Larái goijjúm de, mukót tuáñra nilai no faro. Añárattú ARSA asé, añárattú Arkanor mazé mujahid asé, añára larái goijjúm de hotá enka no hoó tuáñra. Giyó de háile UCR ottú ezzone hoilé wa. Hoóde añára uggúa dhaái bañdíyum. Kiyá? Añárattú bañdá asé no ni? Ó tuáñra dhahañthi gorá boóut dine no hoódde né? Ar uggwá dháñr tulí ita. Ín tuáñra ki hoódde thaime thaime? Tuáñrare añára Ruáingga koum bekuf tekuf hodún asé de lidar buli hoó. Añáre yó ba mazé mazé lidar buli hoói. Tuáñra gura fuaindé no hoibó de hotá ín hoó. Hoçé liyé 16-17 lak manúic hoçé liyé. Tuáñrar bafor dina zaga ekkán asé né ki? Duniyar mazé zaga hoó de yían mari luwa foré. Mor Ruáingga zati ól, ó mor murubbi ókkol, ze sual gorér, Asmai kola, híte hoódde, dec de larái gorí luwa foré, há no? Añára hoóde, duniyai juab dile añára ki gorá foribó de yían añára toiyar loiyum de. Jubair sábe juab dedde. Ze sual gorér te hoódde, hoóde duniyai to larái, duniyar mazé larái gorí de dec luwa foré, no marile dec no faiba, en kemotton juab diya foribó bóle. Tuáñrar baf juab hone dito? Tuáñrar maáre tará biya goijjíl né ki? Baf óiye de, tuáñrare dec loi dito, tuáñrare miras dito. Ó biyakkol ól, ó biyakkol ól, bedanai koum. Tuáñrar baf né ki, maar beça né ki? Tuáñrare duniyaiye zaga loi dito? Duniyai añárar mazé zaga honikka loi no de, zaga honikka no de, zaga mari luwa foré de. Yían añárar hók, ar ekzone dhahañti gorí loi féle de, tor mazé dhahañti goijjá jinis añárar hók, añára ainte mara foribó, mora foribó de. Duniyai ki juab dito? Duniyar hañsé kiyólla insáf do de tuáñra? Tuáñrar baf né ki? Eé? Tuáñra ki tal cúru goijjó de tuáñra? Tuáñra ki tal cúru goijjó de? Thaime thaime social media maire oinno decót settle gorí felaito bóle. Temporary óde añára oinno decót loi zagói, oinno dec honnán, tuáñrar bafor dina dec arekkán asé né ki? Tuáñrar bafe ar decóttu aiyóre tuáñrar maáre biya goijjíl né ki arekkán dec hoçé zatiya? Tuáñrar decót tuáñra zo na, zai mori zogói na, doriyat dhubi mori zogói na. Arekkán ki hoiyó de? Hoóde kidnap gorér, endilla gorér, ondilla gorér, maramari gorér, to tuáñra hín rukó na. Tuáñra lidar buli hoó né, kutta kun lidar hoó né tuáñra? Tuáñra hín rukó na. Eé? Hoóde crime beci ódde, kidnap gora gori ódde, bóle oinno decót loi zargói goi. Héçe hé dur óiye de, oinno decót zaile ói, ekzonor gusto ekzone háiba. Tuáñra oinno decót hoóin zaito? Danda goródde. Añára danda dóra háiye de loni, yala añára loi zugasuk no goró de tuáñra. Eé? Tuáñra hoóila de hoóde añáre kidnap gorí loi gíl goi, añáttu record asé, hín tuáñrar beggún banoti, tuáñrar beggún banoti hín. Oinno decót zaibolla, ei RSPH, tuáñra dhai thiya, organization thiya, oinno decót zaibolla uggúa danda goijjíla de, danda no háçe de, ya ar uggúa loiyó de, hon decót zaita? Tuáñrar bafe zodi kiyó oinno decót uggúa biya goijjé de óile héçe zogói, tuáñrar bafor dina dec, biyakkol ól. Ahol añárattu tuáñrare diya no foré fán. Bar bar, bar bar mana gorír, ze tará lidar ókkol kuwalor, activist kuwalor, koumolla zodi ke kessú ham gorí no faille, hóraf fano no goijjó. Añárattu oinno decót za no foribó. Beci galali gorá foitto né, hás gorí murubbi ókkolor mana galali no goríballa. Dhaktor Jubair sáb, mone no hoilé social media no aiba, mone no hoilé Ruáingga no kuwalaiba, Ruáingga zattiya borbad dibolla ín no goríba. Hoçé liyé tuáñrare? Tui zagói na, tui zagói na, tui Ruáingga no, añár Ruáingga zattiyar hoçé liyé tui. Doriyar mazé mari félai dibolla. Ki tal cúru goijjó tuáñra ín? Gom ói zogói tuáñra, asu asu ín no goijjó. Koumottú ar hín gom no lager, koumottú ar bordac no aiyér. Etodin foijjonto tuáñrar zoriya añára duk faidde. Tuáñrar zoriya añára duk faidde etodin foijjonto. Abar hoóde añárar abbar doriyat félai de bóle oinno decót loi zai tágoi. Acá gorír tuáñra eddúr ma buzí faijjó. Dhaktor Jubair sábore hoilam de. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boinain, ehón onorar muúntun ekkán hóbor pec goríyum de, añára Ruáinggare Bangladec muhájer kemor mazé 14 miliyon tiañ endilla racon dibolla kessú biyasana gorér hoódde yíanor mutalek kessú hóbor uçí aiccé. Hotá yíanoré aññí nize hoónottún aró añárar uggúa murubbi sáb zennúa Abu Majed sáb, Abu Majed sábe hóbor ganoré bicí cúndor gorí buzái diyé. Onorá fúniso, Bangladecór muhajor kemor mazé hás gorí zedún añár Ruáingga zati asó, onoráttu fúna foribó. Ruáinggar mutalek zennún eilla racon wagaira dibo buli hoór, iín hontará dibo de, hondilla sistem loi kiyólla dibo de, iín onorá kúla hal buzí faribá, hóbor ibá fúnile onorá ekkana gorí fúni felo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Number one Miño Media Group or murubbi ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf bái ókkol, añára onorá ze zonor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte raikké buli re. Gaar maze beci osuk mor bái, en gaat osuk óileyo. Yián to Rohingya refugee ókkololla de Rohingya koumolla buli re ekkán kúckobori hísabe onorár muúntu Allar mozole házir óiye de mor bái en. Foila cúrur maze ekkán duar aros mor bái en, gaat maze beci osuk ar das beci ekkán sintar halotor maze. Allaye gaat osuk de asé bála gorí de fán, ar de asé muckilore asan gorí de fán. Ar bái en ekka dua goríba mor bái en, zedún biyarami ókkol asé, zedún bái en muckilor maze asé, ítara biyaramor adde muckilore asan gorí de fán, ar bái en dua goríba, duar aros foila cúrur. Yar baade yián to Borma zubanor Mizzima TV hoódde, Mizzima uggwá de asé channel, Borma zubanor, íbar torfóttu hóbor yián publish goijjé de mor bái en. Ére beci lamba lekí añí onoráre baicca gorí mozon buzá di, zará Burmese no buzó mor bái en, ar zará Burmese buzó onorá fori saile detail buzí faribá. Ére bout gom zin hoódde headline maze lekí de, Rohingya refugee ókkololla buli yóre EU hoódde European Union or torfóttu 14 million tiañ de asé ítara modot goríbo en hoiyóre gom zin hoódde headline maze lekí. Yar nisot lekí de Mizzima hoódde Mizzima Borma zubanor uggwá Mizzima TV, Mizzima channel or torfóttu hóbor ibá publish goijjé de en hoódde. Nisot lekí de Uyopa Tamaga EU, EU hoódde European Union adde Kula Tamaga Dukha Sesaya Mahaminji Yung, UNHCR or torfóttu ítara elan goijjé de Bangladecór maze, Bangladecór Koksbazar elaka maze asé de Rohingya refugee ókkol 1 million 2 lak foijjonto ítarare modot sodot goríbolla buli hoiyóre, ítarare modot sodot adde, ítarar hefazotolla buli hoiyóre, bála fán, EU torfóttu de asé 14 million tiañ ítarare modot goríbo en hoiyóre, soledde June or 18 tarikor din de asé elan nama nelai ítara elan gorí diyé EU torfóttu en hoódde. Toi nizottú leké de tiañ zibá dibo hoiyé EU torfóttu íba de asé dibo de yar age din 2 bosór age EU torfóttu diyé luwa íba loi de asé íba baade. Íba baade, íba maze iín de asé amottor payment gorí dibo diya. Íba amottor ezafa dibo diya. Íba dibo hoiyé, íba aró ezafa dibo de take Rohingya refugee zará asé, ítarare de ar Bangladecór zin de asé, hás Bangladeci ókkol 70,000 foijjonto tará háite loite dukkór maze asé, ítarar fuain dóre elóm foráibolla buli ítarattu muckilat ókkol asé. Ítaralla buli yó, ítarar hefazotolla buli yó tiañ íbattu de asé dibo diya. Tiañ zibá dibo hoiyé, íba sirif Rohingya refugee ókkolla no gaga. Bangladeci 70,000 zin de asé tará háite loite dukkót, ítarar fuain dóre de asé fonná elóm forai no fare, ítarar de asé zindigir de asé ekkán sóhulotolla buli yó, tiañ íba yó estemal goríbo, ítarare yó dibolla buli, e tiañ íba diyé de Rohingya refugee adde, Bangladeci 70,000 zin dukkór maze asé ítaralla buli uddúa tiañ íba diyé de en hoódde. Buzón né, are nizottú aró lamba gorí lekí mor bái en. Toi aró nizottú zibá de asé, Bangladecór maze EU torfóttu de asé, ambassador asé, íbar ambassador torfóttu Kuzuli uggwá, Kuzuli uggwá gom song zibár nam Maikki Mila hoódde íba de asé, tiañ zibá dibo hoiyé, EU torfóttu íba Bangladecór maze, ar Bangladeci ókkol zará dukkór maze asé, ítarare adde Rohingya refugee ókkol zará asé, ítara zará asé, fuain dóre fonná forai no farer, háite loite dukkót, Bangladeci ínorare adde Rohingya refugee ókkol ítarare dibolla buli yóre, hoiyé en hoódde. Íba yó en, yián hoiyé en hoódde. Te aró nizottú lamba gorí lekí mor bái, yián eddur lamba no zai, zará Burmese buzó onorá fori sai faribá. Arekkán muhim hotá ziyán leçe lekí, yiánor maze hoódde hondilla, EU torfóttu tiañ íba modot goijjé de kiyólla, Rohingya refugee ókkolor sóhulotolla, Rohingya refugee ókkol zin de asé kempor maze, musibotor hálotor maze asé, maiyafuain ókkol besakina ór, Rohingya refugee ókkol kotol kotili gorér, ítarare de asé, mani kidnap gorér, mani dhoilla bodhoilla ítarar uore de asé, mani musibot ókkol kemor maze zin dehór eriya, iínoré rukíballa buli hásaton. Ítara Rohingya refugee ókkol muúmikká lamba thaim loi táka foribó de, yíanolla buliyóre, ar de asé Rohingya refugee ókkol tará zetodin foijjonto tarár issá, tarár monsa mozin, tarár mani kúñi loiyóre, ítarar de asé, ziyán de asé, ekkán deno kúñi asé, yían zetodin man tará mani hásil gorí no fare, tará yían hásil gorí, ítarar kúci kúci, ítarar zagar maze, ítara zetodin foijjonto zaigói no fare, etodin foijjonto lamba thaim loiyóre, kemor maze hefazot asé, táibolla buliyóre, thiañ ibá, íyur torfóttu modot goijjé de, yían hoódde. Yíanor maze ekkán lamba mani uçé mor báiyain, zará buzó, onora buzí faribá. Yíanor maze mor buzá muzi buzá zadde, íyur torfóttu zennúa thiañ modot goijjé, Bangladecór maze asé de Rohingya refugee ókkol ar de Bangladeci ókkol zará duk far ítarare hefazot goríbolla, hásaton Rohingya refugee ókkolore hefazot goríbolla, kemor maze zin zai zulum ókkol ór índore rukíbolla de, Rohingya refugee ókkolottu muúmikká lamba thaim loiyóre táka foribó tolla, lamba thaim loiyóre ítara aramor sáñte tái fare fán, ítarare hefazot gorí fare fán. E thiañ ibá diyé de en hoódde. Tar mani Rohingya refugee ókkolottu muúmikká aró lamba thaim loiyóre táka foribó de endilla buzá za. Toi tar baade yó ekkán hotá hoitám mone hoódde, hás gorí Rohingya refugee maa boináin baf báiyain ókkol. Onora ze decór maze roiyó, hé decór ain kanunore mani, duniyar kanunore mani, onora zin de asé, éçe de asé, ham ókkol, oboido ham ókkol cúru goijjó, índore bon goró. Aijja foijjonto Bangladece óite, fura duniyai óite, onorare rehám korom gorér. Hotá buijjó né mor báiyain? Yíanottú hát dúa no foré fán, onorare duniyai de asé bod nozore saibar agottú onora bála ói zogói. Rohingya refugee ókkol, onorar hálot beci hóraf. Malaysiar maze asó de ítarar hálot aró hóraf. Onora ze decór maze roiyó, é decór ain kanunore mani, kúla tamakar kanunore mani, onora zetodin foijjonto zeçé zeçé táka foré Rohingya refugee ókkol eçé táki, onorar oukat foórai no felai, refugee ókkol zendilla torika loi táka foré, endilla gorí onora zetodin táka foré, onora eçé, kemp óile kemp, tambu óile tambu, eçé de asé zindigi ziyán Allaye de asé, Allar torfóttu yían bekkún óiye de. Toi zetodin raké yíanor maze de asé onora izzot asé tái fare fán. Ze decór maze roiyó, é decór ain kanun mani, kúla tamakar kanunore mani onora táikko, tar kiyólla hoódde onorar uore duniyar de asé bod nozor foribar agottú onora ucíyar ói zogói. Onora giya goródde endilla hórkot ín loi onorar uore musibot ait fare, kiyólla hoódde kiyólla eçé lekíye. Muúmikká lamba thaim loiyóre Rohingya refugee ókkolottu táka foribó de tolla ítarar issá loi. Lamba thaim loi óile lamba thaim loi tákiyóre, ítarare, ítarar issá loiyóre, ítarar mani kúñi zendilla asé, yían wafes loi, tarar issá motin tará decór maze wafes zai faribólla, lamba thaim loi táka foribó de tolla, ítara hefazot sáñte tái fare fán, thiañ ibá, íyur torfóttu diyé de en hoódde, dibo de en hoódde. Hotá buijjó né? Yían gom gorí ucíyar, mor báiyain, muúmikká onora ziín oboido ham ókkol gorór, ín meérbani gorí bon goró. Aijja foijjonto añí dekí de fura duniyai, Bangladec óite, fura duniyai óite Rohingya refugee ókkol zará asé, ítara, ítarar dec Arakanor maze, Bormar maze zaiyóre, oinno koumor fúañti keéngorí mili zuliyóre azadir sáñte tái faribó hoódde ziníc yíanor uore báfa sinta gorédde yían dehá zar. Añí abar uore báinde buzó fán, edún iín modot sodot gorédde Rohingya refugee ókkolore, hatta Bangladece óite duniyar de asé, community ókkole Rohingyare modot sodot gorédde kiyólla hoi faro né? Rohingya refugee ókkololla buli ítara ekkán endilla rasta de asé, báfa sinta gorér. Ziyánor zoriya Rohingya refugee ókkol Arkanor maze zaiyóre oinno oinno koum loiyóre mili zuli tái faribó hoódde ziníc yíanor uore ítara báfa sinta gorédde yían, ei iínor zoriya sobut. Iínor zoriya buzá zar. Etolla hoóidde ó Rohingya refugee maa boináin baf báiyain ókkol, onora kempor maze ziín de asé hórkot ókkol cúru goijjó, iínor zoriya Allar niyamot iín de asé bon ói zaibói goi. Onora gom gorí ucíyar, zeto din táka foré, zeto bosór táka foré, muúmikká eto bosór refugee hísabe onora oinno decóitta yían dilor maze rakí onorar oukatore foórai no felai, zendilla gorí refugeer zindigi guzara gorá foré, duniyai onorare rahám korom gorédde Allar hókum loiyóre, yíanor de asé onora mani, borbad. borbad no goijjó. Allar gozob onorar uore nazil ó fán, endilla horkot ókkol no goijjó, duniyar asé bod nozor fore fán, onora endilla horkot ókkol meherbani gorí no goijjó. Duniyai dekír de añí, Kula Tamaka óite, UNHCR óite, zedún duniyar asé, duniyar dhoóñr dhoóñr kuwot ókkol asé. Bangladecót tó mili zuli re Rohingya refugee ókkol tarár decór maze tará kibábe oinno oinno koum loiyóre mili zuli tái faribó, milai di faribó hoódde, Rohingyar hók loiyóre, yiánolla buli báfa sinta gorédde yián, e hóbor inor zoriya bilkul sobut. Etolla hoóidde mor báiyain, bhumika yó duniyar world committee ókkole mili zuli re, ar de asé Rohingyar murubbi ókkol mili zuli tarár loi, Rohingya refugee ókkolore de asé, hás gorí Rohingya ókkolore oinno oinno koumor dhoilla den ókkol loiyóre Arkanor zobinor maze azadi zindigi goráibolla, ítarar mani modot loi Allaye de asé, mani hál gorí de fán, onora bekkúne de asé, zattú zendilla gorí sola foré, Rohingya koumottú zendilla gorí sola foré, refugee ttú zendilla gorí sola foré, endilla gorí soliba. Fokkator fore no feliba, ze decór maze roiyó, hé decór ain kanunor mani onora engori cúndor gorí táiba buli acá gorí, alhamdulillah. Ei kolo solo tole maf gorí diba, kala to ga to hísabe de asé, ere hotá bout asé, ron oi táibo, mor báiyain kolo tole maf gorí diba, kala ar ocúk hísabe ar demak sói nai, ar kena beci sintar halot, mor báiyain ekka dua gorí, mor báiyain. Allar hañse dua goríba, zedún Rohingya koumor bútore asé, fura duniyar musolman biyaram ókkol asé, ítarar biyaram Allaye cefa gorí de fán, ar zedún manúic muckilor maze asé, tarar muckilore Allaye cefa gorí de fán. Allar hañse dua goríba, mor báiyain, dua aros. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí añárar murubbi Umair sábor beca beci cúkuriya. Acá gorí de onora fura Rohingya zatiye buzí faijjó. E Rohingyare modot goríbo hoódde hín kiyólla modot gorédde yián. Hás gorí kemor maze ehón crime ókkol solédde, kidnap gorá, manúic mari féledde, iín de asé duniyai agagura ói giyé de hotá mozin. Tará uddú hoi faijjé de. Manúic hóraf ói jahil ói giyé de ottó ede. Toi ala, homaz kom bát tat dile, racon bec tec dile, ítara ekkana gom ói aibó falla héen hoi tará báfi sádde. Acá gorí de héndilla racon bec bec faile óile, onora kidnap gorá, nica hána, zuwa kéla, iín bad di, Alla Alla gorí boi táko, lamba thaim foijjonto tuáñra to kemot táa foribó héen hoódde. Beci cántit fori zaiba goi ala, beci cántit. Decót zaa no foribó, duk gorí há no foribó, racon hái lamba thaim tuáñra táa foredde tolla, hédun thiañ tará tuáñrare modot gorédde. Acá gorí onora buzí faijjó. Hotá hoilé beci hoó foribó, añí foror bidiyór maze hoiyúm, aziyar bidiyó añí eddúr fura dir. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin, zetará mor bidiyó biri hámic kom só ar fúno, onorar beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.